Mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina ngawan ni perpulungen Tuhan, tetap sikataken bujur man Tuhan Dibata, sebab Ia i bas lias ras keleng ateNa enggo kaseh kita i bas pekan doa berngi si peenemken enda. Wari si nderbih isehken renungen man banta, maka kita kerina ertoto guna pemimpin bangsa. E maka sendah ibereken renungen man banta kerna ertoto mindo kepentaren subuk guna kegeluhen pribadi lepas pribadi, bage pe guna pemimpin-pemimpinta. Erdandanken si e, iendesken me dahin e man bandu kekelengen kami serayan Tuhan si ngelai sendah. Tek kami maka kam enggo ersikap lako nehi dahin enda guna kemulian Tuhan dingen kiniulin kita kerina anak-anakNa. E maka, mari radu ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Dibata Jahwe si sembah kami, arah Yesus Kristus, tetap ipenangkih kami pengataken bujur kami, Bapa, sebab iucapken kami lias ras keleng ateNdu tetap nemani kegeluhen kami. I bas berngi si peenemken pekan doa kami enda, Bapa, reh kami ku adepenNdu, gelah kuasa Kesah Si Badia tetap nampati kami. Pekan doa berngi si peenemken enda, Bapa, pemena pertengahan seh kari pendungi, sehken kami ku bas tan kekelengen Tuhan, Kam tetap erdahin i bas pekan doa enda. Bujur Bapa, nandangi kerina anakNdu si ngelakuken pekan doa enda, Kam tetap si nemani. I bas Yesus Kristus, reh kami ngataken bujur. Amin. Mari rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 9, ayat si pemena. Seh kita i bas Potong Salam. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ingan jabunta guna mindo kepentaren e, i bas gelar Jesus Kristus si ngajari kerina isi jabunta maka pentar, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ertoto man guna jabu-jabunta, raduken ras kerina tendi isi jabunta e. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata kerna kepentaren jabu. Arus maka buen kam rukur kerna Kinirajan Dibata, gelah kerina si debanna pe ibereken Dibata man bandu. Erpalasken Lukas 12 ayat 31. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 457 ayat 1 ras 2. Bagi keleng ate orang tua, Kepentaren manusia uluna i bas Dibata nari kap, erpalasken Job 12 ayat 12 seh 17, perpulungen si kelengi Tuhan bage pe si kelengi kami. I bas kalak si enggo metua lit kepentaren, tapi i bas Dibata lit kepentaren ras gegeh. Pengertin pe lit i bas kalak si enggo metua, tapi i bas Dibata lit pengertin ras gegeh guna ndalankenca. Jadi Dibata si ngeruntuhkenca kerina ulih kepentaren manusia, ise ngasup majekkenca mulihi? Janah ise ngasup mulahisa kalak si ipenjaraken Dibata i bas kebodohenna? Perpulungen si ikelengi Tuhan, tetaplah pindo kepentaren e i bas Dibata si mbelin e nari, arah pertotonta bage pe alu kita tetap nggeluh mehamat dingen malang man baNa. Janah ingetlah maka kepentaren e i bas Dibata kap uluna, dingen i bas kuasaNa kap kerina e banci jadi. Bage pe musim perlego reh adi Dibata natang udan, tapi tambak lau ibertaskenNa, reh banjir. Dibata megegeh kap, janah Ia tetap menang. Subuk si itebu-tebu bage pe si penebu-nebu lit i bas kuasaNa. Kepentaren penguasa itangtangina, janah pemimpin bagi kalak mehado ibahanna. Inget perbahanen Dibata si ermeriah ukur mereken kepentaren e man banta, e maka sipujilah Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 354 ayat si pemena. Ibereken Dibata kap kepentaren e ku bas dirinta bage pe jabu-jabunta. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan, Tuhan Dibatanta e perkeleng kap dingen iberekenNa nge kepentaren man kalak si tetap mesikel lako ngendekehken kataNa e. Maka nina Tuhan Dibata tole man banta kerina, jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin, janah Pemeteh si rehna i bas Dibata nari mahanca jabu e demi Tuhan alu barang-barang si meherga ras mehuli. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu. Sebab Dibata kap si mereken kepentaren e. Erpalasken Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh 5 ras Jakup 1 ayat 5 seh 8. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-endenta nomor 14 ayat si pemena saja. Perpulungen Tuhan, sope langa sialoken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur i bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami mentasi sada wari enda, o Tuhan, maka lit kami i bas sehat dingen mejuah-juah. Jenari enggo ka kami itaruhken Tuhan seh ku bas berngi enda. Terlebih, enggo ka banci kami pulung raduken ras seisi jabu kami, lako ngelakoken kebaktin pekan doa kami i bas berngi si peenemken enda. Enggo sikap kami guna ngaloken KataNdu si badia, Kam si masu-masu kami kerina, si masu-masu kerina anak-anakNdu, si enggo sikap guna ndengkehken KataNdu, jenari pasu-pasu pe kemahenNdu i bas ersumekah kerna KataNdu. Erkiteken Yesus Kristus, reh kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi palas man banta i bas berngi enda, berngi si peenemken pekan doanta, erpalasken 2 Kronika bindu 1 ayat 11 seh 2 Kronika, sentabi, 2 Kronika 1 ayat 1 seh ku ayat 12. Iogeken kami bagenda Kata Dibata. Salomo ertoto mindo kepentaren man Dibata. Salomo anak Daud enggo paguh kuasana i bas kerajaan Israel, dingen Tuhan Dibatana masu-masu ia. Ibahanna maka tuhu-tuhu mbelin kal kuasana Salomo. Iperintahken Raja Salomo kerina kepala pegawai pasukan seribu ras seratus, kerina pegawai pemerintah, kerina kepala keluarga dingen kerina rakyat, gelah lawes radu ku ingan pertoton i Gibeon. Lawes ia kerina ku jah, sebab i jah kap ingan kemah perjumpan ras Tuhan. Musa suruh-suruhen Tuhan nai erbahan kemah e i bas taneh si mesawang. Tapi peti perpadanen enggo isimpan i Jerusalem i bas kemah si enggo ipajekken Daud, sanga peti perpadanen e ibaba i Kiriat Jearim nari. Batar-batar tembaga si ibahan Besalel anak Uri kempu Hur pe i Gibeon nge. Inganna i lebe-lebe kemah perjumpan ras Tuhan. Raja Salomo ras kerina bangsa e ersembah man Tuhan i jah. I lebe-lebe kemah e, ersembah raja man Tuhan alu mpersembahken persembahen i babo batar-batar tembaga e. Igelehna 1000 asuh-asuhen, jenari itutungna kerina i babo batar-batar e. I bas berngi e, icidahken Dibata bana man Salomo nina, Kai atendu kubereken man bandu?" Nina Salomo, "Gelgel nari tetap icidahkenndu keleng atendu man bapangku Daud, janah genduari enggo iberekenndu aku nggantiken ia jadi raja. O Tuhan Dibata, sehken dage padan si enggo ibahanndu man bangku. Enggo ibahanndu aku jadi raja nandangi bangsa si teremna bali ras abu taneh. E maka bereken man bangku kepentaren ras pemeteh si kuperluken guna ngerajai ia kerina. Adi la bage, kutera aku ngasup ngerajai bangsandu si mbelin enda." Nina Dibata man Salomo, "Enggo payo pilihenndu e, la ipindondu erta kebayaken, kemulian ntah kematen musuh-musuhndu, bage pe labo ipindondu maka kam cawir metua. Tapi si ipindondu e me kepentaren ras pemeteh, gelah alu bage ngasup kam ngerajai bangsangku, i ja kam enggo kubahan jadi raja. E maka genduari, kubereken man bandu kepentaren ras pemeteh, janah tambahna, kubereken man bandu tole erta ras kebayaken, dingen kemulian lebih asangken kerina raja si enggo leben ntah pudin asa kam jadi raja." Seh terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata, mejuah-juah man banta perpulungen Tuhan, si jadi tema man banta i bas berngi si peenemken pekan doanta enda, ertoto mindo kepentaren. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta berngi enda, e me sada bagin perdalanen kegeluhen Raja Salomo tupung ia jadi raja. Maka i bas pengogenta ndai siidah, maka kenca Raja Salomo jadi raja, ibahanna sada pembaharun i bas kerina lini kegeluhen i tengah-tengah kerajaan Israel. Subuk secara kiniteken, subuk secara sosial, ekonomi, politik, ibahanna sada perubahen. Seh makana ayat si pemena pengogenta ngatakenca, maka Salomo, anak Daud, enggo paguh kuasana i bas kerajaan Israel. Enda ngertiken, ncidahken maka i bas paksa si ndai, tuhu-tuhu Raja Salomo enggo ia berhasil mengayomi kegeluhen bangsa Israel. E maka isuruhna, iperintahkenna, gelah kerina rakyatna, subuk para pemimpin bage pe raduken kerina rakyat, arus nehken persembahen dingen ersembah ku rumah Tuhan i Gibeon. Seh maka i bas pengogenta i je, igelehna 1000 asuh-asuhen, jenari itutungna kerina i babo batar-batar e. 1000 asuh-asuhen. Uga kerina bangsa Israel tuhu-tuhu muat bagin guna ngendesken persembahen dingen reh ku rumah Tuhan, guna ersembah, ncidahken kehamatenna dingen pengataken bujurna man Tuhan. E maka, siidah uga pertoton Raja Salomo kenca ia enggo ngendesken persembahenna. Maka nina man Dibata, i bas pengogenta ayat 10, "E maka bereken man bangku kepentaren ras pemeteh si kuperluken guna ngerajai ia kerina, ngerajai bangsa Israel. Adi la bage kutera aku ngasup ngerajai bangsandu si mbelin enda." Kekelengen Tuhan, siidah i bas pertoton Raja Salomo, maka ia tuhu-tuhu mindo kai si nibutuhkenna, si iperlukenna guna ngerajai bangsa Israel. Bukan apa yang diinginkannya, bukan untuk kepentingan pribadina, la cawir metua, la umur si gedang, la kinibayaken, la kejayaan, la kematen musuh-musuhna si ipindokenna, tapi si ipindokenna tuhu-tuhu e me kepentaren gelahna kai? Gelah ngasup ia ngerajai kerajaan Israel, seh maka ngasup ia mbabai rakyat Israel e nggeluh alu dame, ermalem ate ndalani kegeluhen. E maka mari sinen kai respon Dibata i bas pemindon pertoton Raja Salomo. Maka nina ayat 11, Enggo payo pilihenndu e, nina Dibata man Salomo. Sangat baik. Enggo payo. La kepe pindondu umurndu si gedang gelah kam cawir metua. La pindondu kematen musuh-musuhndu, kinibayaken ras si debanna kerina. Tapi si pindondu e me kepentaren, e maka genduari Salomo Kubereken e man bandu. Tambahenna, nina Dibata, Kubereken man bandu kebayaken, kemulian, lebihen asangken kerina raja si enggo leben ntah pudin asa kam jadi raja. Ngingetken kita, uga Tuhan Yesus ngajarken kita guna memikirken hal-hal sorgawi, gelah ola kita fokus ku bas hal-hal si duniawi. Maka nina, "Daramilah lebe Kinirajan Dibata, maka kerina pagi itambahken man bandu." Itu yang dilakukan Raja Salomo. Ipindona e me kebutuhen gelah ngasup ia mbabai bangsa Israel nggeluh bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Sebab tek ia, adi bangsa e enggo nggeluh erkemalangen man Dibata, maka la banci lang dame kerina, terpuji gelar Tuhan, maka si niarapkenna selaku raja pe pasti tersehi. Kekelengen ni Tuhan, bage me i bas berngi enda kita ibabai, guna kita mindo arah pertotonta kerna kepentaren Dibata. Mindo kita gelah ibereken Dibata pe man banta kepentaren, kepentaren guna kai, gelah ngasup kita pe ndalani wari-wari kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, kepentaren i bas kegeluhenta e desken jangkar nandangi kapal. Pungsi jangkar nandangi kapal. Kai pungsina? Pungsina e me guna menambat kapal e, gelah amin pe reh galumbang, la miser kapal e, la ia ibaba arus ndai, ku jah ku jenda, ku tengah lau dah, seh maka tenggelam, la eteh i ja keberadanna. Bage kepeken si tuhuna pungsi kepentaren Dibata e i bas kegeluhenta. Kita butuh kepentaren Dibata guna ndalani kegeluhenta i bas lawit kegeluhen si mbelang enda. Kita desken sada kapal. Kita ringan i bas sada lawit si mbelang, si katawari paksa pe banci jadi reh galumbang si mesangat dingen angin si meter banci menggoyahken kapalta e. Tapi adi lit jangkarta, kita akan tetap paguh nggeluh i bas teruh dalan Dibata. La kita ndauh sirang ras Dibata, tetap kita i bas dalan Dibata e. E me pungsi kepentaren e, kengasupenta guna tetap kita ngasup ndalani kegeluhen enda, min gia melala perbeben si la bagi ukurta reh mengacauken kapalta e. Kekelengen ni Tuhan. Puji Tuhan, sikataken bujur kal man Dibata, sebab tahun 2020 e me tahun IT i tengah-tengah gerejanta GBKP. Uga Dibata enggo memang mempersiapken kita gerejana ngawani perpulungenna. Sope langa seh i bas masa-masa pandemi Covid enda, kita enggo leben ipersiapken Dibata, kita enggo leben ipersingeti Dibata. Uga kita banci makaiken IT, gelahna arah IT enda banci kita ndalani kegeluhenta, mbangun hubungenta ras Dibata, mbangun kegeluhenta sada ras si debanna. Memang, secara Covid, penyebaran Covid, la kita siap. Tapi situhuna, secara IT, kita situhuna enggo siap dengan kondisi seperti ini secara IT. Secara Covid mungkin kita belum siap, tapi secara IT kita harus siap. Ertina kai, kekelengen ni Tuhan? Maka sikataken bujur man Dibata. I bas penyebaran Covid-19 si membatasi ruang gerak kerina dampar kegeluhenta, IT ibereken Dibata jadi sada kepentaren i tengah-tengah kegeluhenta, guna banci sipakaiken, guna banci mbangun hubungen kinitekenta, mbangun hubungen sesama perpulungen, mbangun hubungen ras keluarga si ndauh ras kita ras si debanna kerina. E maka mari sipakaiken ka IT enda alu kepentaren, mebage. Mari sipakaiken kecanggihen IT enda guna banci kita tetap erkebaktin. Ula penyebaren COVID enda mbatasi kita, lanai ka kita erkebaktin. Sekali pe, memang ntah langa bo min kita nyaman dengan kondisi seperti ini, langa kita nyaman beribadah melalui online. Tapi inilah kinata sekarang. Mari, Dibata enggo mereken kepentarna man banta. La banci lang kepentaren e sipakeken ka alu mehuli, alu erkemalangen man Tuhan Dibata. Alu bage, mari dagena perpulungen si nikelengi Tuhan, erlajar kita bagi Salomo, gelahna sipindo kita i bas pertotonta e me apa yang betul-betul kita butuhkan i tengah-tengah kegeluhen, guna kalak si deban pe labo terjeng guna dirinta saja. Gelah kai si jadi i bas Salomo ndai, maka nina Dibata, "Enggo payo pilihenndu e. Lebih asa si pindon e pe itambahken Tuhan." Enda ka me pe pengarapenta, alu kita mindo kepentaren Tuhan, maka yang lain pun akan Tuhan tambahkan dalam hidup kita. Tuhan si masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Bujur i bas kataNdu si enggo ialoken kami berngi enda, berngi peenemken iajari kami guna ertoto mindo kepentaren Tuhan. Kai si dibutuhken kami, labo kai si niinginken kami, sebab kepentaren e me jadi jangkar man kami, guna banci kami tetap erdalan i bas dalan Tuhan. DemiNdu kami kerina alu kepentarenNdu, ajari kami makeken kepentarenNdu e pe guna kiniulin kegeluhen kami, bage pe guna kiniulin kegeluhen kalak si deban. Erkiteken Yesus, reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i doni enda nintala dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina, seh paksana siendesken persembahen pengataken bujurta si mehulina man Dibata, sebab Tuhan Dibatanta pe enggo mereken si mehulina ku tengah-tengah jabunta. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta nina, "Sangap kal kalak si malem man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna." Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malem man baNa. Erpalasken Masmur 128 ayat 1, 2 ras 4. Tupung sipepulung persembahenta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 343, siendeken seperluna. Seh kita i bas pertoton persembahan ras pertoton syafaat. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Jawe si sembah kami, tetap ipenangkih kami, pengataken bujur kami Bapa i bas berngi enda, enggo ka ipepulung kami sada bagin persembahan Kam si masu-masu enda kerina Bapa. Gelah persembahan enda tuhu-tuhu banci ipakeken gereja kami guna mendukung kerina aktivitas pelayanan si lit i tengah-tengah gereja kami. Bage pe Bapa, setiap berkat si lit bas kami, Kam tetap si masu-masu, gelah banci kami makeken i bas kegeluhen jabu kami. Bapa, la lupa kami ertoto kerna kerina jabu-jabu i bas GBKP enda, gelah kami tetap banci ertoto i bas kondisi si bagenda rupana, gelah kerina kami tetap megegeh, kerina kami tetap banci sehat ndalani kegeluhen kami. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto kerna kerina alat-alat telekomunikasi si ipakeken guna tetap kami banci ngelakuken ibadah kami i bas YouTube ntah pe kerina medsos si lit i tengah-tengah kegeluhen ngawan perpulungen. Kam tetap si masu-masu Bapa, gelah kami kerina ngawan perpulungen ngasup ngelakuken kerina aktivitas peribadahan kami i tengah-tengah jabu kami, gelah la terputus kami tetap banci ngataken bujur ku Dibata saja. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto nandangi turang senina kami si irawat kerna sakit penakit. Kam tetap si masu-masu Bapa, Kam si mereken kesehaten, gelah turang senina kami banci pulih i bas kesehatenna. Bage pe Bapa, la lupa ertoto kami kerna pekan doa berngi si pepituken, Kam tetap si nemani kami, gelah kami tetap banci konsisten, banci tetap ngelakuken pekan doa enda, Bapa. Gelah kai si jadi tujun neramen kerna pekan doa enda banci terseri man kami kerina ngawan perpulungen. Enda Bapa, pertoton kami, si endesken kami arah Anak Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpadanen man Dibata. Enggo kap lit i bas kita kepentaren si rehna arah Dibata nari. Guna kai nge nuatenndu ipakekenndu e? Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli alu makeken kepentaren, bage pe ulih kepentaren e. Teklah dingen tetaplah kita ertoto man Dibata. Sebab sialoken kap kai si ipindo kita man baNa arah pertotonta. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 294, ayat 1 ras si peempatken. Seh kita i bas pertoton Tuhan. Marilah ras kita melasken pertoton Tuhan bagi si enggo ajarken Tuhan Jesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi si ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percobaan, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Geluhkenlah geluh jabunta i bas kepentaren si enggo iberekenNa man banta. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin.